Hello everyone. So in today's video we are going to do the part 2 of chapter first, that is a day at the beach of your mathematics textbook. We have already covered the part 1. If you haven't watched it yet, I am providing you the link. You can click on the I button and watch the video first, and then you can continue with this video. So let us just move ahead with the second part of the exercise of this chapter. So in the second part, we are going to see the first thing is that tasty chikus. So you can see a fruit seller here, right? So he's selling chikus. Now, what is written here? Manoj is helping his father in selling chikus that he has arranged in the trays. So what we can see here that Manoj is trying to help his father in selling chikus. मनोज अपने पापा की मदद करना चाह रहा है चीकूस को बेचने में, जो कि ट्रेज में अरेंज की गई हैं. चीकूस किस में रखे गए हैं? ट्रेज में रखे गए हैं. Okay. Now on the basis of this situation, two questions are given here. So let's see what are those. So first question is, there are dash chikus in one tray. So we have to count how many chikus are there in one tray. Okay, so let us just count and then we will write the correct number in this box. Okay, so yes, here we have one tray of chiku. So let us just count it. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 10. So we have total of 10 chikus in one tray. Okay, so we will write here 10. Now the next question is, how many chikus are there in total? So now what we will do, we will count the total tray. Okay, that is how many trays are there. Let us just count the tray. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So we are having 8 trays in total. टोटल ट्रेज कितनी है यहाँ पर? 8 ट्रेज हैं, राइट. अब हम देखेंगे इन 8 ट्रेज में टोटल कितने चीकूस हैं. अभी हमने देखा कि एक ट्रे में इन वन ट्रे वी आर हैविंग 10 चीकूस. तो अब हमें देखना है कि 8 यानी 8 ट्रेज में कितने चीकू होंगे. सो लेट्स डू द काउंटिंग. ओके, सो हियर वी हैव द ट्रेज 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 and 8. सो जैसा कि हमने देखा था एक ट्रे में कितने चीकू हैं? 10 चीकू. तो ये दो ट्रे के चीकू को जब हम टोटल करेंगे, ऐड करेंगे, तो टोटल कितना आएगा? 20 चीकूस. सो दो ट्रे में कितने चीकूस हो गए? 20. नाउ लेट्स डू फॉर द यस. सो ये दो ट्रे का टोटल है 20. इसमें हम नेक्स्ट ट्रे का 10 ऐड करेंगे. वी विल ऐड 10 ऑफ दिस थर्ड बास्केट. देन द टोटल विल बिकम 30. Okay, now let's move ahead. So total is 30 for this 3 basket. Now we will add the 10 chikus of this 4th basket. Okay, now the total will be 30 plus 10 is to 40. Okay, so now we are having 40 chikus. Let's do further. So in 4 basket का total हमारा है 40. Okay, so we have counted the total is 40. Now we will add 10 chikus of this 5th basket. Then the total will become 50. How? कैसे? 40 plus 10 is to 50. Okay, now let's move ahead and do the total of the 6th basket. So for the 5 basket we are having 50 chikus, and in this we will add the 10 chikus from the 6th basket. So the total will become 60. So we are having 60 chikus in 6 baskets as of now. Okay, now let's move ahead. So the total of the chikus for 6 baskets are 60, and in that we will add 10 chikus of the 7th basket. So the total will become 70. Okay, then at last we will add the 10 chikus of the 8th basket to the 70, which is the total of 7 basket. Okay, so जब हम इसको जोड़ेंगे 70 plus 10 will become 80. So in 8 baskets we are having total 80 chikus. हमने एक एक करके सभी baskets के चीकू को ऐड किया. Okay, so with this we have completed this part of the exercise. Now let us just move ahead. What we have to do next?
Very simple. So the next question is, now help Manoj in placing all the chickus in the trays for selling. अब हमें मनोज की मदद करनी है सभी चीकूस को ट्रे में अरेंज करने के लिए। कितने चीकूस को, तो हमें एक एक करके 4 क्वेश्चंस दिए गए हैं, चारों पार्ट को हमें सॉल्व करना है। लेट्स डू द फर्स्ट वन। ए पार्ट में क्या है, कह रहा है मनोज हैज टू अरेंज 25 चीकूस। मनोज को 25 चीकूस को ट्रेज में अरेंज करना है। नाउ वी हैव टू फाइंड आउट हाउ मेनी ट्रेज विल मनोज नीड, ओके, एंड कितने चीकूस एक्स्ट्रा बच जाएंगे, लूज चीकूस कितने बच जाएंगे। Okay, so let's find out how we will do that. Okay, so as we know कि एक ट्रे में 10 चीकू है, right? So if we are going to add one more tray, we will have 10 more chickus. So in total it will become 20, right? So 20 chickus. In this way we can arrange in trays. Now as we have to arrange 25, right? So we will add 5 loose chickus. How? So let's see. It's 1, 2, 3, 4 and 5. So we will add these 5 chickus to the 20 chickus. Okay. So in this way, in 2 trays we can arrange 20 chickus and 5 chickus are going to be loose. Okay. So what we will fill here? We will fill 2 trays of 10 chickus and 5 chickus loose. Okay. So we have done the first part. Now let's move ahead with the second part. In the second part, it is saying that we have to arrange 43 chickus. उसके लिए हमें 4 trays चाहिए होंगे, जिसमें हम 40 चीकूस रख पाएंगे और उसके बाद 3 और चीकूस बच जाएंगे, वो हम यहाँ लिख देंगे। Okay, so 40 plus 3 is 43. So this is the total. अब इसमें हम क्या fill करेंगे बॉक्स में? So we will need 4 trays, as you can see here, 1, 2, 3, 4 and 3 chickus in loose. Okay, so we had done the B part also. Now let's see the 6. So in this we are going to arrange 35 chickus. अब मनोज को कितने chickus arrange करने हैं? 35 chickus. So for 35, what we will need? We need 1, 2, 3 baskets, right? We will need 3 baskets and 5 loose chickus. Now let's see the D part. So to arrange 58 chickus, how many trays we will need? We will need 5 trays. 1, 2, 3, 4 and 5. So 5 trays of 10 chickus and 8 chickus. Okay. So with this we have completed this part of the exercise also. Now the next question is, let us match. We have to match the following. Okay, so एक तरफ हमें दिए हुए हैं चीकूस के नंबर, as you can see here, और दूसरी तरफ हमें ट्रेस दिए हुए हैं। तो हमें फाइंड आउट करना है कि कौन सा करेक्ट मैच होगा। सो ए है 80 चीकूस। 80 चीकूस को अरेंज करने के लिए हमें कितनी ट्रेस चाहिए होंगी? 8 ट्रेस। 8 ट्रेज अगर हमारे पास होंगी तो हम 80 चीकूस को रख सकते हैं, इसीलिए हम इसको यहाँ मैच करेंगे, क्योंकि यहाँ पर कितने ट्रेज हैं? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 and 8. Okay, now let's see the B. So in B we have 72 chickus. So for that we will need 7 trays and 2 extra chickus. So see, कहाँ है 7 trays? So yes, we can find it here. 1, 2, 3, 4, 5, 6 and 7. So 7 trays and 2 extra chickus. So we will match it here. Okay. Now see, 56 chickus. To arrange 56 chickus in tray, we will need 5 trays and 6 extra chickus, isn't it? So for 5 trays, we have to find, yes, it is here. 1, 2, 3, 4 and 5 and 6 extra chickus also. So we will match C with this first one. Okay. Now 28 chickus. For that we will need 2 trays and 8 extra chickus. So 2 trays are here and with 8 extra chickus, right? So we will match it. I hope it is clear to all of you. Now let's see the next part of the exercise. So fun with the blocks and sticks. So in this part, this girl has made a block stick. As you can see here, a block. So on the basis of this observation, we have to answer a few questions. Okay, let's see. So first is, can you tell how many blocks are there in the block stick?
So for that we have to count the blocks. Let's see how many blocks are there. So yes, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 10. So how many blocks are there? We will write 10 blocks are there. What does it mean? It means that one block stick is equal to 10 blocks. एक block stick में हमारे पास 10 blocks हैं. Now let's move ahead. Now this boy is saying, look at my 10 strip. इस लड़के ने एक 10 strip बनाया है. अब क्वेश्चन है, can you tell how many units are there in this 10 strip? ये जो 10 strip है, एक ये strip बनाई है, इसमें कितने units हैं क्या हम बता सकते हैं? So let's count it. Yes. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 10. So how many units are there? 10 units. Now what is the meaning of unit? यूनिट मीन्स कि कोई बड़ी चीज है, जैसे कि ये जो स्ट्रिप है ये पूरी एक स्ट्रिप है, ये छोटे छोटे यूनिट से मिलकर बनी है. टोटल 10 यूनिट से मिलकर ये 10 स्ट्रिप बनी है. ओके, सो इन 10 strips how many units do we have? We are having 10 units in 10 strip. Okay, now let's move ahead to the next part. So next part is letters 2. As you can see, one example is already done here. एक करके दिखाया हुआ है, उसी तरीके से हमें बाकी के 2 भी करने हैं. इसमें कह रहा है 3 block sticks हैं. यहाँ पर कितने block sticks बोल रहा है? 3 block sticks हैं और 4 extra blocks हैं. टोटल कितने बनते हैं? 34. कैसे? Let's see. So ऐसा क्यों कहा जा रहा है कि 3 block sticks हैं? Let's see. 1, 2 and 3. Right? 3 block sticks हैं and 4 extra blocks हैं. 1, 2, 3 and 4. Okay? In 1 block sticks we are having 10 blocks. So for 3 block sticks we will have 10 plus 10 plus 10. Right? And we will do the total of all these 3 10. We will get 30. Okay? 30 will be the total. इस 30 में हम क्या करेंगे? We will add these extra 4 blocks. So 30 plus 4 will become 34. That is why in the question it is mentioned that there are 34 total blocks. Okay? ऐसे ही हमें next question भी करना है. So let's see how we will do that. So next picture जो दिया हुआ है, dash block sticks. So we have to count the block sticks. Let's do it. 1, 2, 3, 4 and 5. And dash blocks. कितने blocks हैं? 1, 2, 3. So we will fill here 5 block sticks and 3 blocks. Now how many total blocks do we have? So उसके लिए हम क्या करेंगे? पांचों block sticks में कितने blocks होंगे? So 10 plus 10 plus 10 plus 10 plus 10. We will add 10 5 times. Okay? तो total कितना आ जाएगा? 50. और इस 50 में हम ये जो 3 एक्स्ट्रा ब्लॉक्स हैं उसको ऐड कर देंगे तो टोटल आ जाएगा 53. So we will fill here 5 block sticks, 3 blocks and 53 total blocks. Okay, now let's see the next part. So in that, how many block sticks are there? Let's count it. 1, 2, 3 and 4. So we will fill 4 here. Now how many blocks are there? So 1, 2, 3 and 4. So we will write 4 here. So what will be the total blocks? Let's see how we will count it. So for 4 block sticks, we will have 10 plus 10 plus 10 plus 10. So 40 blocks will be there. हम इसका total करेंगे तो 40 आएगा. And 4 extra blocks. So we will add 40 plus 4, we will get 44. Okay, so we will write 44 in this blank. Okay. So with this we have completed all the 3 parts. Now let's move ahead. Now we have to count the 10 strips. Okay. So we just learned एक 10 strips में कितने blocks होते हैं. So we just learned एक 10 strip में कितने units होते हैं. 10 units होते हैं. Isn't it? So let's count it. कैसे count करेंगे? देखते हैं. So पहला दिया हुआ है 1, 2, 3, 4. How many 10 strips are there?
4 10 strips and extra units कितने हैं? So 1 2 3 4 5 and 6. 6 extra units are there, so we will write 6 here. Now we have to write down here total units. Okay, so let's see how we will count. So एक 10 strips में 10 units हमने देखे थे. यहाँ पर 4 10 strips हैं, so we will add 10 4 times. 1 2 3 and 4. Then the total will become 40. 10 को हम 4 बार ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा? 40 and extra units were 6. So 40 plus 6 is equal to 46. Okay, so we will write 46 here. Now let's move ahead and let's see the next part. Okay, so in that let's count it. So 1 2 3 4 5 and 6. 6 10 strips. How many extra units are there? So 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 extra units are there. So how many total will be there? So let's see how we are going to do the total. तो जैसा कि हमें पता है एक 10 स्ट्रिप में 10 यूनिट्स होती हैं, तो 6 10 स्ट्रिप्स में कितनी यूनिट होंगी? 60 यूनिट्स एंड 8 एक्स्ट्रा यूनिट्स, इट विल बिकम 60 यूनिट. नाउ लेट्स डू द नेक्स्ट पार्ट. Let's count the 10 strip. 1 2 3 4 5 and 6. So we will write 6 here and then extra unit will be 8. So yes, we will write 8 here. Then 60 plus 8 will become 68. In this way we have done this part of the exercise. Now let's move ahead. Now we have to complete the below table. एक कॉलम में हमें टोटल ब्लॉक्स और यूनिट्स दिए हुए हैं, दूसरी कॉलम में हमें 10 स्ट्रिप्स दिए हुए हैं और तीसरी कॉलम में हमें यूनिट्स दी हुई है. ओके, तो एक एग्जांपल हमें सॉल्व करके दिखाया हुआ है, बाकी के हमें करने हैं. लेट्स सी कैसे करेंगे हम इसको. तो पहला दिया हुआ है कि 24 टोटल यूनिट्स हैं. ओके, और इसमें 10 स्ट्रिप्स 2 लगे हैं. 10 स्ट्रिप्स कितने लगेंगे इसमें? 2. कैसे? यहाँ पर आप देख सकते हैं 1 and 2. वाई? क्योंकि एक 10 स्ट्रिप में 10 यूनिट्स हैं, तो दो 10 स्ट्रिप्स में कितने यूनिट हो जाएंगे? We will add these two 10, so we will get 20. And extra units कितनी होंगी? 4. So we will write 4 here. So yes, 20 plus 4 we will get 24. Okay, now let's move ahead. अगला दिया हुआ है 36. 36 के लिए हमें 3 10 स्ट्रिप्स चाहिए होंगे. कैसे? देखिए 1 2 and 3. हम यहाँ लिख देंगे 3 10 स्ट्रिप्स, क्योंकि एक 10 स्ट्रिप में 10 यूनिट्स हैं, तो we will add these 3 10 10 and 10. So total will become 30. Okay, total कितना आ जाएगा? 30. Now extra units कितनी है? 6. So we will write units as 6 and 10 strips as 3. Now let's see the next one. Here we have to arrange 72 units. Okay, so for that we will need 7 10 strips. 1 2 3 4 5 6 7. और इन सभी 7 में 10 10 हमारे पास यूनिट होंगी. इन सभी 10 को हम ऐड करेंगे तो टोटल आ जाएगा 70. बट एज वी हैव टू अरेंज 72, सो 2 विल बी द एक्स्ट्रा यूनिट. ओके, सो कितने 10 स्ट्रिप्स चाहिए होंगे हमको? 7. और कितने यूनिट्स एक्स्ट्रा बचेंगे? 2. ओके, ऐसे ही अगला भी देख लेते हैं. ऐसे ही अगला भी देख लेते हैं. सो टोटल यूनिट्स है यहाँ 69. सो इसको अरेंज करने के लिए हमें 6 10 स्ट्रिप्स चाहिए होंगी. 1 2 3 4 5 and 6. एक 10 स्ट्रिप्स में 10 यूनिट्स हैं. अब 6 में कितनी होंगी? तो इन सारे 10s को हम ऐड कर देंगे. सो वी विल गेट 60. ओके, और 9 एक्स्ट्रा यूनिट्स हम ऐड करेंगे. तो 60 plus 9 will become 69. Okay, and we will write 6 10 strips and 9 units. Okay, अब हम अगला देख लेते हैं 46. So 40 is there, so we will need 4 10 strips. 10 plus 10 plus 10 plus 10, so it will become 40, right? And we will add 6 extra units which are there to complete 46 as in total. So how many 10 strips we have required here? 4. So we will write 4 here. And how many extra units are there? 6. So we will write 6. Okay, so with this students we have completed this part also. As you can see here, I have written all the numbers. इसके साथ हमने second part cover कर लिया है इस chapter का. अब हम third part में पूरा chapter cover कर लेंगे. So thanks for watching. If you like the video, please share the video and subscribe the channel for more such videos.